Yanakon tolu bawa 5 boruk. Ia anak ngasiap pangan, asa biru marhasoran mengalak borni rajai siap turi siang barangan. Di basa-basa Tuhan tama dinasida 2 bawa 2 boruk. Dua boru 2 bawa dan adong lebih nama rahasodan. Ia anak nasi nomor 2 marahaso mengalak boru mirajing aritonan sian siatar. Di basa-basa Tuhan tama dinasida siada boru dan adong lebih nama rahasodan. Ia anak siap budak dan adong lebih nama. Ia anak siap budak dan marahasodan lebih. Ia boruna siap kalang marhamulia matu anak ni yang borunami kebunan siang naga seribu. Di basa-basa Tuhan tama dinasida siada bawa 2 boru dan adang lebih nama rahasodan. Ia boruna si nomor 2 marhamulia matu anak ni amang borunami si hurian sia siri kalang. Di basa-basa Tuhan tama dinasida obak bawa dan adang lebih nama rahasodan. Ia boruna si nomor 3 marhamulia matu anak ni yang borunami pasariho siap pasar baru litung Yehuda. Di basa-basa Tuata dinasida obak bawa. Ia boruna si nomor 4 marhamulia matu anak ni yang borunami sinaga sia sinigala. Di basa-basa Tuata dinasida tolong baru. Ia boruna siap kurang marhamulia matu anak ni yang borunami Sumega siang lupa kebetulan si lupa. Di basa-basa Tuhan tama dinasida 2 boru.
Jadi bunga pinopar lidainan nasari majuon anak bor karumai boru bela pahokku anak tulu halak karumai dua halak boru 5 halak bela 5 halak pahokku siang anak 5 halak pahokku siang boru 10 halak bunga sudah pinopar lidainan nasari majuon boru 10 halak. Jadi marudung ada inamong nasari maduao di hari Senin tanggal 27 bulan Wali tahun 2020. Sudah umur ada inamong ono 5 tahun. Somonima akka amang raja inang suri pada judul tujuan nasari maduao alaya akka amang raja inang suri pada tungangido hami masai gomos. Asa tungguan hamu hami ditanya muna asa tungguan anak nasa tungguan anak tungguan korum nasa tungguan korum apalagi lumoi madi ang dinami nasa marhasa hota sobe asa tung dito hos de bata siroka nito bina kemudian ni dainan nasa maduawan molo tungarong utang man singir di dainangon uju di gulungan dari ruhan madaro jadi mah jujur kori ni dainan nasari maduawan